Паважаныя пасажыры, на канцавым прыпынку, калі ласка, пакіньце салон аўтобуса. Прыпынак. Станцыя метро Першамайская. Наступны прыпынак Леніна. Наступны прыпынак Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Леніна. Наступны прыпынак Фабрыка Камунарка. Наступны прыпынак Фабрыка Камунарка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уступайте места для сидения пассажирам с детьми дошкольного возраста, беременным женщинам, инвалидам и пожилым людям. Прыпынак Фабрыка Камунарка. Наступны прыпынак Веласіпедны завулак. Наступны прыпынак Веласіпедны завулак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Наступны прыпынак — праспект Ракасоўскага. Наступны прыпынак — праспект Ракасоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Рокоссовский Константин Константинович, советский и польский военачальник, дзяржаўны дзеяч, двойчы Герой Советского Союза. Маршал Рокоссовский, біяграфія якога цесна звязана з Вялікай Айчыннай вайной, унёс вялікі ўклад у перамогу савецкай арміі над фашысцкімі захопнікамі. У 1941 годзе Рокоссовский прымаў удзел у бітве пад Масквой, дзе хутка заваяваў аўтарытэт рашучага палкаводца. Камандаваў войскамі ў бітве пад Сталінградам, дзе пад яго кіраўніцтвам двухпалоўна апынуўся нямецкі фельдмаршал Паулюс. Пасля бліскучай перамогі войскаў пад камандаваннем Рокоссовскага на Курскай дузе пачалася адна з найважнейшых у гісторыі Вялікай Айчыннай вайны аперацый «Баграцыён», вынікам якой стала вызваленне Беларусі. Прыпынак — праспект Рокоссовскага. Наступны прыпынак — Дом быту. Наступны прыпынак — Дом быту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые пассажиры, выходя из транспортного средства, не забывайте свои вещи. Сообщайте про вещи, которые находятся в салоне без присмотра, водителю, а также по телефону 102. Прыпынак — Дом быту. Наступны прыпынак — Шэйпічы. Наступны прыпынак — Шэйпічы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак — Шэйпічы. Наступны прыпынак — праспект Рокоссовскага, 55. Наступны прыпынак — праспект Рокоссовскага, 55. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Прыпынак праспект Ракасоўскага, 55. Наступны прыпынак Універсам Серабранка.